Ишдыру еиԥш, Ҭырқәтәыла инхоит хыԥхьаӡара рацәала ҳаџьынџьуаа. Урҭ рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы ҳтәылаҿы аус ауеит аҳәынҭқарратә программа. Ҭырқәтәыла инхои Аԥсны иҟоуи аԥсуаа ирыбжьоуп аимадара, уи еснагь аҽарҭбаауеит. Ҩаԥхьа ҿыц аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәаразы, анаҩс Ҭырқәтәыла инхо аҿар Аԥсныҟа радыԥхьаларазы афилологиатә факультет аусзуҩцәа Арда Ажәба, Баҭал Ҳагәышь, Оҭар Ӡиӡариа, Диана Џьынџьал жәамш инарзынаԥшуа Ҭырқәтәыла иҟан. Абызшәа азакәан ҳадаҳкыла анаҩс, маҷ-маҷк иадамзаргьы, шьаԥхьала ацара ҳаҿуп, шьаҿа-шьаҿала ацара ҳаҿуп. Ишаҳҭаху еиԥш ҳшьапы ҳазеихагом, аха ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп. Убригьы раҳҳәар ҳҭахын. Ишәымдыруеи, дара зҵаарақәас иқәдыргыло, ҳара ҳаҭырқәцәахеит, шәара шәурысцәахеит ҳәа рҳәоит инаиало. Убри азыҳәан иахьатәи ҳамҩа аиҳабырахь анеирагьы маҷк ишыцәгьахаз, абызшәа узымдырӡакәа ушьаҿақәа аихагара шуадаҩхаз атәы, абарҭ зегьы ҳаннеи, дара ҳрыҿцәажәаны зегьы ираҳҳәеит. Диана Џьынџьал иазгәалҭоит, уаҟа инхо аиҳабыратә абиԥара рыԥсадгьыл ахь ирымоу агәыбылра шырныԥшуа, аԥсуа бызшәагьы еиқәырханы ишрымоу, аха изызҳауа аҿар уи ала ицәажәом, лассы-лассы аиҭанеиааира ҳабжьазҭгьы, абызшәа иадҳәало ауадаҩрақәа ӡбазҭгьы, иалыршахон аҿар рабацәа рыдгьыл ахь рхьарԥшра, азгәалҭоит ауниверситет аԥсуа литература акафедра аиҳабы. Ауаҩы изы ԥсҭазаарас иҟоу иԥсадгьыл ауп. Адгьыл зехьынџьара идгьылуп, ҳәарада, аха зегь реиҳа ихадоу иара иахьыԥсадгьылу ауп. Абри ахшыҩҵак, хымԥада, даргьы ргәы иҭоуп еснагь, даргьы убри акәзар ҟалап арахь иахьаазырԥшуа. Диана Џьынџьал илҳәеит, иаарласны аԥсуа литература акафедра ишаиуа ҳџьынџьуаа рыԥсҭазаара атәы зҳәо аинтерес зҵоу ахҭысқәа рыла ишьақәгылоу Маҳинур Паԥҳа лдиссертациатә усумҭа. 2016 шықәса ахыркәшамҭаз алитература акафедраҿ, ҳлитература акафедраҿ ишьақәҳарӷәӷәеит Маҳинур Паԥҳа, Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаҩ, ҳҵарауаҩ, апатриот ду, убри лдиссертациатә усумҭа Омар Бегәа идоуҳатә дунеи Ҭырқәтәылатәи адиаспора, аԥсуа диаспора ретнокультуреи. Ҵаам, идырым аматериалқәа реизгара даҿуп, лара лдиссертациатә тема иагәылалҵаша. Убра даара интерес зҵаз ҳаиԥылараҿы убарҭ азҵаарақәагьы ҳзеиҭалҳәеит, даараӡа ҳаигәырӷьеит. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аԥсуа бызшәа акафедра аиҳабы Оҭар Ӡиӡариа иҳәеит, 10-15 шықәса рышьҭахь Ҭырқәтәыла аԥсышәала ицәажәо ҳџьынџьуаа ҟамлар шалшо. Ари иаарласны ҳзыӡбара аҭаху зҵаароуп, азгәеиҭеит иара. Аҿар ақыҭаҿ иаанхаӡом, ақалақьқәа рахь ицоит, аҵарақәа ирҭалоит, уахь иахьнеиуа даҽа бызшәак раҳауеит, азын абызшәа аиӡара иаҿуп. Иахьа абас, ну, еимӡакәа иаҳҳәап, амц заҳҳәои, абас иаҳцар, 10-15 шықәса рышьҭахь абызшәа зҳәо дҟамлар ауеит Ҭырқәтәыла. Аха шәара шәахәаԥш, ушьҭа ҳара заҟаҩ ҳаҟоу ара Аԥсынтәыла, 100 000 ҳаҟоу ҳаҟоума, 200-гьы ҳаҟазааит, аха ҳмаҷуп. Уа 500 000 рҿынӡа официалла аԥсуаа нхоит. Шәахәаԥш шәара, закә трагедиа ду ҳаԥхьа иҟоу абызшәа убра зынӡа ииӡар. Аҳәынҭқарратә университет ахатә азеиԥштә нхарҭа ҿыц аиҭашьақәыргылара ашьҭахь иҟоуп алшара Ҭырқәтәылатәи аҿар ара аҵара рҵартә еиԥш аҟаҵара. Уи абызшәа аиқәырхаразы ицхыраагӡахон, азгәарҭоит арҵаҩцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Ҭырқәтәылатәи аҵараиурҭақәеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны иалыршоуп аҿар аҩ-ҳәынҭқаррак рҿы аҵара рҵалартә. Ааигәа ишьҭыхын азҵаара Ҭырқәтәылатәи ауниверситетқәа руак аҿы аԥсуа кафедра аартра, аха Қырҭтәыла имҩаԥнаго аполитика иахҟьаны уи залмыршахеит. Аха иахьагьы иқәгылоуп уи азҵаара. Ус еиԥш алшара ҟалозар, аҭырқәа бызшәа анырха агьамоуп. Ҳара ҳуниверситет аҟынгьы ирҵоит. Иҵегьы маҷк инаҭбааны аҵара алыршахозар, иҵегь аиҭанеиааира, иҵегь аусеицҵарақәа егьырҭ ауниверситетқәа ирылахәны аҟаҵара. Адиссертациақәа ара ирыхьчо, уа ирыхьчо, агәреибагара ыҟан, азхаҵарақәа ыҟан. Избанзар, иахьа акәым, иацы акәым, Ҭырқәтәылатәи Аԥснытәи аҳәынҭқаррақәа реилахәра русеицҵара аныҟаз, уи аҳәынҭқарра дуқәа иахьа рнапаҿы иааргеит, аха уи дара рыбызшәа ишаныԥшыз атәгьы рҳәоит. Ара иаҭаахьеит Ҭырқәтәылантәи аҵарауаа дуқәа, иҟоу аҭагылазаашьагьы рбоит. Уи азын даргьы хықәкыс ирымоуп аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, дара рмилаҭ сахьаркыратә литература аҟынгьы ишалахәхаз рбарҭоуп, убри азы иҵегь иаҳа инарҭбаан аҭҵаара. Урҭ амҩақәа жәнатә иаартуп. Ҭырқәтәыла иҟоу аҿар лассы-лассы ирызцәырҵуа зҵаараны иҟан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адиплом азхаҵара ахьынӡамоу. Диана Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит, иахьазы Урыстәыла ишцо аиҿцәажәарақәа ҳмилаҭтә ҵараиурҭа адиплом аҳәаанырцә азхаҵара аиуртә еиԥш аҟаҵара. Уи аналыршаха, аҿар уадаҩрада аусурҭа аԥшаара рылшоит. Ари еиҭахгьы Аԥсныҟара азхьарԥшразы ихәарҭоу усхон. Ауниверситет аусзуҩцәа уа рыҟазаара аамҭа иалагӡаны ирылшеит хәы змаӡам афольклортә нҵамҭақәа рҭаҩра. Уи аус еиҭа иацҵатәуп, азгәарҭон арҵаҩцәа, мап анакәха, иҭҵаамкәа иҟоу аматериалқәа ыӡыр ауеит. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа арҵаҩцәа еицҿакны иазгәарҭон, хара имгакәа аус зыдулатәу шырацәоу, уи ҳаԥхьаҟа аԥсуа бызшәа аиқәырхара ишацхраауаз. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.